Sepsi. Nyt näkyy. Nyt pää näkyy. Eli tuossa. Et kiipeä sen. Ylitti alhaalla. Joka varmasti jos se seistää alariidessä, niin näyttää sillä. Se kuva tulee tästä 20 senttiä.
Við ætlum að byrja að kalla inn leiki sem hefjast 10:30 og það er á vellinum með 3. Tvendaleikur í A-flokk, Sami og Ulrika, Finnland og Gabriel Ingi Helgason og María Rún Alvarsdóttir, BH IA. On court number 3. Og á vellinum með 6 er B-flokkur tvendaleikur, Jón Sverrir Árnason og Natalía Ósk Óðinsdóttir BH og Stefán Steinar Guðlaugsson, Karitas Perla Elídóttir BH. Á vellinum með 6.
It's a
Við ætlum að lesa upp 2 leiki sem byrja kl. 11. Meistaraflokkur í tvendaleik, Eiður Ísak og Þórún Anna, TBR og BH og Eysteinn og Júlíana, TBR á velli nr. 2. Og meistaraflokkur tvendaleikur á velli nr. 5, Daniel Jóhannsson og Þórún Eilands, TBR og Brynja Már og Jónar Hund, IA, BH.
Þá ætlum við að fá völl númer 5, Davíð Bjarnar Björnsson og Erlu Björg Hafsteinsdóttur, Elís Þór Dansson og Lilju Hug og teljari er Hilmar.
Þá ætlum við að lesa upp leiki sem eiga að hefjast 11:30 og á völl númer 3 Sebastian Vignisson og Elín Ósk Traustadóttir, Sami Faringa og Ulrika I'm not even going to try to pronounce the last name. On court number 3. Og á völl númer 1 Emil Ákason og Sara Bergdís Albertsdóttir, BH Jón Sverrir Árnason og Natalía Ósk Óðinsdóttir, BH á völl númer 1 og teljari Matthildur.
kävelen tästä. Kävit sä kävelen tästä?
Á völl númer 2, Elís Þór Dansson, Lilja og Lilja Bun, Jónas Baldursson og Margrét Jóhannsdóttir og teljarinn Máni. Og á völl númer 5, Brynjar Már Ellertsson, Unnur Huld Örvar, Eysteinn Högnason og Júlíana Karítas Jóhannsdóttir. Á völl númer 5 og teljarinn Anita. Á velli númer 1, meistaraflokkur tvendaleikur, Daníel Jóhannesson og Þórunn Eylands, Eiður Ísak Broddason og Sólrún Anna Ingvarsdóttir á velli númer 1 og teljarir Hilmar.
Við ætlum að fara að lesa upp leiki sem hefjast klukkan 12:30. Það A-flokkur tvendaleikur, Sebastian Vignesson og Elín Ósk Traustadóttir, BH, Gabriel Ingi Helgason og María Rún Erlendsdóttir, BH og IA á velli nr. 3 og teljari Breki. Á velli nr. 6, A-flokkur tvendaleikur, Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Írina Ásdís Óskarsdóttir, BH, Garðar Hrafn Benediktsson og Halla Stella Sveinbjörnsdóttir, BH. Við bíðum þennan leik.
velli nr. 6, B-flokkur tvendaleikur, Emil Lorange Ákason og Sara Bergdís Albertsdóttir, BH, Stefán Steinar Guðlaugsson, Karitas Perla Elídóttir, BH, á velli nr. 6 og teljarinn Ísólfur. Írena Rut Jónsdóttir maður til að koma í hópstjórn.
djóka.
Á velli nr. 1 A-flokkur nefndarleikur Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Írena Ásdís Óskarsdóttir. BH Garðar Hrafn Benediktsson og Halla Stella Sveinbjörnsdóttir. BH og teljari Ása.
Þá ætlum ég að lesa leik úrslitaleik í tvílaleik kvenna B-flokk á völl nr. 2. Það er Helena Rúnarsdóttir og Írina Rut Jónsdóttir IA, Natalía Ósk Óðinsdóttir og Sara Bergdís Albertsdóttir BH og teljari Daniel Guðjóns. Og við ætlum að hafa verðlaunaafhendingu í tvenndarleik B-flokk og þar í fyrsta sæti eru Stefán Steinar Guðlaugsson og Karitas Perla Elídóttir BH og í öðru sæti Jón Sverrir Árnason og Natalía Ósk Óðinsdóttir BH. Við skulum gefa þeim gott klapp.
Við ætlum að kalla hérna undanúrslit í tvenndarleik meistaraflokk. Á velli nr. 5 er Jónas Baldursson og Margrét Jóhannsdóttir TBR og Daniel Jóhannsson og Þórunn Eylands TBR. Og á velli nr. 3 Davíð Björn Björnsson og Erla Björg Hafsteinsdóttir TBR og BH og Eiður Ísak og Sólrún Anna TBR og BH á velli nr. 3. Við ætlum að fá Sóley og Arnór til að koma.
Við ætlum að setja inn leik í tvendaleik A-flokk undanúrslit og á velli nr. 1 er Kristján Óskar og Írena Ásdís BH móti Gabriel og Maríu BH og IA. Og á velli nr. 6 er Garðar Hrafn og Halla Stella BH og Sami og Ulrika Finnlandi. Og þá svo að veita verðlaun í B-flokki tvíliðaleik kvenna og þar í fyrsta sæti eru Natalía Ósk Óðinsdóttir og Sara Bergdís Albertsdóttir BH og í öðru sæti Helena Rúnarsdóttir og Írena Rut Jónsdóttir. Skulum gefa þeim gott klapp. Já, góðan og blessaðan daginn. Hér þið mætt að sjá hérna undanúrslitaleik í A-flokki, tvendaleik á Atlamóti og RSL-móti árið 2019. Hér að keppa Kristján Óskar og Írena Óskarsdóttir frá Badmintonfélagi Hafnarfjarðar og Gabriel Ingi og María Rún Ellersdóttir. María keppir fyrir hönd IA og Gabriel fyrir BH. Þetta eru það par sem komist áfram úr sínum riðlum.
keppnin hér búin að vera alveg stanslaus frá því klukkan 10 morguninn og nú erum við komin undan úrslit. Tvendaleikur virkar þannig að það er ein kona og einn kall í hvoru liði fyrir sig og það er Írena sem að gefur á Gabriel. Og það er ekki flókið, það er 1-0. Það þarf ekki mikið, María gefur á Gabriel og það er jafnharðan. Uppgjafinnar að vefjast fyrir fólki. Þetta er keppt í A-flokki en keppt er í 3 flokkum á þessu móti, það er að segja meistaraflokkur, A-flokkur, B-flokkur. Og það er Kristján sem gefur. Vel gert hjá Gabriel. Tölu illa saman hana og staðan er þá 3-2. Þessi er út af, það er ytri línan sem gildir í tvíliða og tvendaleik. Og flottur bolti hjá Gabriel. Þessi var góður og þau eru núna fyrsta skipti komin í tveggja stiga fórustu. Það þarf að fá 21 stig til þess að vinna lotu og vinna þar 2 lotur til þess að vinna leikinn og vel gert hjá Írenu. Írena á ættir að reykja á Akranes og hún spilir fyrir Hafnarfjörð. Svo að þetta má segja að hún sé á heimavelli en þarna nær Gabriel aftur. Gabriel er að spila þetta virkilega vel. Uppgjöfin í netið. Þetta er náttúrulega bara að tapa stig. Í gamla daga þá þurfti maður að vinna sér inn uppgjöfina til þess að fá stig en núna telur hvert einasta stig og vel gert hjá Gabriel. Enn og aftur maður leiksins fram að þessu er Gabriel. Hefur spilað þetta mikilli yfirvegun. Þetta var ekki vel gert hjá okkar stelpu þarna. Mjög jafn leikur og þetta er gott badminton sem við spilum hérna og þetta er hörkuleikur í gangi. Það var algjör slúður. Og við erum komið í jafnan leik. Þessi er inni og laumast yfir. Og þau eru komin yfir Írena og Kristján. Írena með sína aðra uppgjöf í netið. Það er mjög dýrkeypt í svona leik en þau eru þó einu stigi yfir. Þessi er langt úti en hún tekur hann einhvern hluta vegna og mikið sókn hjá Kristján. Fín vörn og neini. Þá erum við komin í 11. Venjan í 11 er það að þá taka liðin sér
mínútu í pásu til að stilla saman strengi og athuga hvað má betur fara. Það er margt jákvætt í leik okkar konu en það er samt þau eru undir og þau eru búin að fá núna 6 af síðustu 7 stigum, Kristján og Írena, þannig að þau þurfa að koma tilbaka og þau gera það strax, minnka þetta niður í 1 stig. Svakaleg vörn hérna og einu hittir ekki boltan. Áfram með snörið. Þau eru að ná sókninni betur. Írena og Kristján ná einhvern veginn að vera oftar í sókn sem skiptir miklu máli í tvendaleik. Að kallinn fái að smassa eins mikið og hægt er. Kallinn spilar fyrir aftan og konan fyrir framann eins og gengur að gerist. Sjá, þau eru endalaust í sókninni og það endar hana bara með því að þau lyfta og lyfta og þau verjast enn. Gera það reyndar ágætlega en eitthvað þarf undan að láta og gott stig til Hafnarfjarðar. Á uppgjöf leið og þau fá sóknina þá fá þau stigið. Þetta allt enn í miklum jafnum. Vel gert í Maríu, þau eiga nú að klára þennan bolta en hann gerir það ekki og Maríu nú bara hægt en áfram með smjörið eins og maður sagði. Þessi að mínum gæðurum séð inni og hann dæmir þetta allt rétt, allt bókinni. En þá klúðrar hún uppgjöfin í jafnharðan og þetta gefur alveg jafn mikið stigum og hinboltinn áðan, þannig að þetta er mjög dýrt að uppgjöfinnar verða að vera góðar. Þetta komin ansi mikil vörn og of mikil. En þá núna 3 stiga munur og góð móttaka hjá Gabriel sem að gera það verkum að hann fær að gefa upp. Og reyna þegar að minnka þetta eitthvað. Þetta við séð áður. Lyft á Kristján og hann smassar á beint á þau og þau ráða ekki við þetta. Litlu munið að hann færi yfir en hann ákvað að segja staðan numið á brúninni og segja nei, ég vil ekki yfir. Þarna hins vegar fór hann yfir og þetta nú, já. Skagamennirnir fá stigin þarna. Og þessi ekki að fara neitt. Þannig að staðan í þessu 18-16. Þetta var ekki góð uppgjöf sem endaði bara með ósköpum. En þau ná að verjast þessu vel og hann klúðrar þessu, Kristján. Munurinn í því að hann er 1 stig. Við erum komið með alveg hörkuleik. Það var ansi góð móttaka hjá Írenu. Nei, klikkar hún á þessum auðvelda bolta. Það oft þannig að einföldu boltarnir eru oft ekki svo einfaldir. En
Þarna var algjör klúður en staðan er 19-18. Vinna þar með 2 stigum. Það er ekki nóg að fá 21 ef andstæðingurinn er með 20. Vinna þar með 2 stigum og getur leikurinn mest farið upp í 30 stig. Þarna næri Írena að smassa góðu smassi og kemur þeim í ansi vænlega stöðu. Þau þurfa nú bara 1 stig til þess að vinna þessa lotu. Kristján nær fínni uppgjöf, góð móttaka og vel varist hjá Írenu. Hún gefur langan á stelpuna sem er oft gott að fá stelpuna fyrir aftan völlinn og riðla þannig leikskipulagi liðsins. Þessi er út af. Þá erum við komin með ansi áhugaverða stöðu. Og þessi vill ekki yfir, þannig að við erum komin í 20-20 sem þýðir það að það þarf minnst okkur 22 stig til þess að vinna þessa lotu. Finnverðir vantar nú einungis 1 stig til þess að tryggja sér þessa fyrstu lotu. Góð uppgjöf á Írenu, kann þetta allt. Gamall refur í fæinu og það er leikurinn enn on og þetta er glæsilegt spil hérna og góð vörn á beggja vegna vallarins en nei, þetta er alveg svakald rally, glæsilegt dropp hérna hjá Maríu. Núna það var kona fyrir aftan og þetta er orðið ansi langt rally og hann klárar þetta. 22-20 þá tökum við okkur 2 mínútna pásu á milli lota og þau skipta vallarhelming eins og er gert í mörgum íþróttum. En vinna þarf eins og áður sagði 2 lotur til þess að vinna og ef María og Gabriel myndu nú vinna næstu lotu þá myndum við fara í svokallaða oddalotu. Blessaði Daniel og takk fyrir flotta lýsingu hérna í þessari lotu. Ég meina spurningu til sérfræðingsins. Já. Er einhver heimild fyrir vídeódómgæslu í badmintonlögunum á Íslandi? Herðu, nei, það er bara ekkert svoleiðis. Það bara er allir svo heiðarlegir í badminton á Íslandi að menn dæma bara sinn vallarhelming og já, ef mikið ósætti er þá er boltanum yfirleitt bara spilað aftur. En við skulum vona að það er oft leiðilegt þegar að svo gerist en yfirleitt ef menn eru með ágæta sjón þá sjá þeir nú yfirleitt hvar boltinn svona jafnaði endar svo en oft getur það verið erfitt að sjá það og en á svona allavega mótum í A-flokki þá erum við ekki með neina sérstaklega dómara á leikjunum. Það er bara einn maður sem er í hásætunum sem telur stigin og keppendur dæma nokkurn veginn bara sjálfir. En þetta farið á stað hérna seinni lotan og Gabriel og María hefja leik betur og eru komin með 3 stiga fórustu eins og þau voru að vísu með í upphafi fyrir lotu þegar var hvað gekk betur hjá þeim þá heldur en í lokin. Þessi bolti út af, vel séð hjá Kristján. Var Gabriel ekki tilbúinn að láta Írenu leika á sig en
Hins vegar náði Kristján að setja þennan meter langt út af svo að við fengum þetta stig og þau byrja mun betur og eru komin í 7-2. Það hefur nú aldrei verið svo mikið á milli liðana en það eru 5 stig og þau hafa eitthvað náð að stilla saman strengi sína í hálfleik eins og sagt er og það gengur bara miklu betur. Staðan orðin 8-2 fyrir Maríu og Gabriel. Og þetta var glæsilegur bolti hjá Kristján. Í hinum undanúrslitaleiknum í A-flokki eigast við annað lið frá Hafnarfirði og hitt liðið kemur frá Finnlandi og ef sjónin er ekki að klára mig þá held ég að Finnarnir séu eitthvað yfir. En þetta eru bara yfirburðir hjá Maríu og Gabriel og staðan þegar við tökum okkur mínútu pásu er 11-3. Þau hafa einhvern veginn þau eiga nú varla að klúra þessari lotu held ég. Klúður yfir netið, það getur oft reynst dýrkeypt. Góður uppgjafur ávallt hjá Írinu en hérna setjum við boltan út fyrir og vill kenna óheppninu þetta. En þetta var engin óheppni, þetta er bara vel gert hjá Anne Maríu og staðan orðin ansi vænleg fyrir þau, en þessi bolti er sennilega út fyrir. Það er komið ykkur pirringur í Írinu, virðist vera. Og hún á ekki að klúra þessum bolta svo auðvitað, en þessi er hins vegar langt út fyrir. Þau virðist vera að gefa aðeins meira út fyrir núna heldur en var í fyrirlótunni. Einhver hluta vegna. Glæsilegt smash hjá Gabriel. Glæsilegt spil. Þau eru bara að malla þetta jafnt og þétt. Vantar einungis 5 stig núna og 4 núna. Þetta er algjörir yfirburðir, ótrúlegt því að í fyrirlótunni var þetta mjög jafnt en þetta er bara, þau eru bara eitthvað í einhverju rugli núna. Konan hefur komið fyrir aftan og nein. Írena kennir netinu þetta en ég held að hún getur ekki kvarta mikið. Þau eru einfallega bara búin að vera drullu léleg í þessari lotu og þau eru bara svona eitthvað reyna að kroppa í stig og stig, getur skipt máli þegar komið er fram í 8 lotuna.
fá smá aukið sjálfstraust og það verður ekki alveg skitið niður á eða skitið upp á bak en þetta er bara einfaldir boltar sem þau klúra og nú vantar þau bara 1 stig og alltaf verður ekki bara þetta stig, þau eru með þetta í vasanum og þau hafa tóku þessa lotu heldur örugglega. Þetta er nú, maður sér nú varla svona svaka viðsnúning, þetta var nú eiginlega alveg ótrúlegt. Þau fengi ekki nema 6 stig eftir að hafa verið með leikinn svona, eftir 11 að minnsta kosti. Írena og Kristján með þetta nokkuð öruggt fengu þarna 6 af 7 stigum miðbyggsleiks og það gerði eiginlega útslagið en þarna núna voru þau ekki alveg með þetta, eins og maður segir, og við förum þá bara í 3. og síðustu lotuna. Það er mjög misjafnt hvað badmintonleikir geta verið langir, þeir geta orðið frekar stuttir þegar það er rótbust en þeir geta farið upp í að vera alveg rúmur klukkutími. En ef farið er í 3 lotur þá er þetta yfirleitt góður hálftími að minnsta kosti og ég er viss að við fáum hörku 8 leik hér, 8 lotu. Virkilega góð vörn og þau klára þetta vel gert hjá Kristján hérna. Kúlan orðin döpur, einhver fjöðrin farin af eða brotin. Þá er að gera að skipta. Góð móttaka hjá Maríu. Og fá stelpuna fyrir aftan, það er oft mjög gott eins og sést þarna riðlar leikskipulaginu. Vel gert hjá Gabriel, frábær móttaka í þeim. Fær hennan millibolta sem að svona er á milli konar og Karlsens, það er það sem við viljum. Eins og þarna, þá er hann að sækja boltan en hann berst þessu gríðarlega vel. Og smass beint í jörðina. Nei, hvað er hann að taka þennan bolta? Nei, það kemur ekki sök. Staðan 4-4. Og þetta er mjög vel gert hjá Kristján. Tekur Gabriel úr stöðu og eftirleikurinn auðveldur. Þetta er hörku leikur, byrjar hérna mjög jafnt. Þetta er ekki góð uppgjöf hjá Írenu og hún veit það sjálf. Og hann er langan og vel gert hjá Maríu og Gabriel hérna. En þetta dropp fer beint í netið. Og Kristján og Írena fá þetta stig. Vel gert hjá Gabriel, náði hann að boltanum. Annars er seint en náði samt að koma honum nálægt netbrúninni.
vel gert hjá Írinu hann. Hún lendi í basli með uppgjöðna sín, Írun núna, það er náðu þessu öllu niður og núna segir hún eitthvað ráð þarna, sjáum hvort að það sé ekki gott ráð, sjáu þið, smassa þarna, nei. Og þetta var stig til Hafnarfjarðar og við erum með jafnan leik. Nei. Hittir ekki boltan hérna, staðan er 9-8 fyrir Írinu og Kristján. Þessi bolti er of langur. Lengri línan sem telur, nema í uppgjöf, þá er það styttri línan í tvílega og tvenda, en eftir uppgjöf er allur völlurinn sem gildir og núna erum við komin í hörku rally hérna og þetta er svakalegt. Nei, þá hittir hann ekki og áfram með smjörið og gott smass út í línu. Mikilvægt að fá þetta stig. Þetta var hörmulegt og Írina var með hana hérna í vasanum og þá gerum við mínútu hlé og þau skipta vallarhelming eins og vennin er í 8 lotu. Allt í járnum, 2 stiga munur, 11-9. Það er ekki mikið í badminton. En ég var alveg að fatta það núna að ég held alveg örugglega að Írina sé móðir Kristjáns. Þannig að þetta eru mæðgin saman í liði. Eða hvort að hún sé mamma Gabriels. Nei, það er ekki henni. Hún er örugglega mammans Kristjáns sem er, hún heitir Írina Óskarsdóttir allavega. Ég fæ þetta á hreint á eftir, en það er kostur að geta spilað með mömmu sinni eða móti mömmu sinni eftir því sem að svo ber undir. Þetta betur hérna eftir hlé. Þessi var lengst út af, en hann snerti boltan og þá fá þau stigið. Þetta er jafnt og spennandi. Og góður bolti, gott dropp hann hjá Kristján sem Gabriel nær ekki til og það er orðið 3 stiga munur í þessu. Eitthvað er ok. Frábær uppgjöf hann hjá Írinu. En góð sókn hjá Gabriel og Maríu og þau fá stuðning heimamanna. Þessi er inni. Og fínasta vörn hana hjá Maríu. Gefur langan. Og það er allt opið hérna. Dropp. Og smass og þetta vel gert hjá Kristján. Snýr vörn í sókn.
Þau eru núna komin í 15 stig. Nei, þetta gekk ekki. Þeir eru komin í þokkalega stöðu núna, mæðginin. Þetta var ekki góð uppgjör, þau eiga að klára þetta stig en vörnin hjá Kristján er til fyrirmyndar og Írenu einnig og hafa þau nú snúið vörn í sókn og þetta er alveg rally hérna. Tekur Gabriel áhættu hérna og hún borgar sig heldur betur og þau eru komin í er búin að minnka þetta niður í 3 stig. Já, þetta er alvöru leikur, 2 stiga sveifla sem þarf. Þeir eru fljótur að gefa upp og það gæti verið eitthvað taktík en glæsilegt hjá Maríu. Það er einungis einstigs munur. Góð móttaka hérna hjá Írenu. Það er smassað á konuna. Það er oft gott. Oft mjög gott. Og klárar þetta. Ég hef gert flott móttaka af Gabriel. María klárar og staðan 17-16. 16-17. María gefur upp. Og stigið fer til Hafnfirðinganna. Og þau minnka þetta henni aftur niður í 1 stig. Þetta var nú dýrt út af. Þau virðist ekki ná þeim svo oft minni leikni. Vel gert hjá Gabriel. 1 stig. Svakaleg vörn hjá Gabriel sem snýr vörn í sókn og þessi er út af og það er orðið jafnt. 19. Góður árandur. Þetta er rosalegu leikur hérna. Svakaleg mistök. Hittir í boltan. Eins og skora sjálfsmark í fótbolta leik. Nú þurfa þau einungis 1 stig til þess að vinna leikinn en það gera það ekki og þau jafna og við fáum þetta allan upp í 22 stig og þetta var glæsilegt hjá Kristján. Nú þurfa þau einungis 1 stig til þess að vinna leikinn. Írena gefur upp. Og glæsilega var að tjá Írenu hana og aftur reynda platan hana jafnað. Þetta er rosalegur leikur, staðan er 21-21, við erum allavega að fara í 23. Þetta er 8 leikur. Gabriel ósáttur við sjálfan sig þarna, átti að koma boltanum yfir netið en allt kom fyrir ekki og Hafnfirðingarnir eru ávallt skref á undan en þau geta jafnað þetta þarna og glæsilegur bolti á Gabriel og jafnar þetta í 22-22. Eins og áður sagði þá er mest hægt að fara í 30 stig ef að
Þau eru núna komin yfir í fyrsta skipti í langan tíma og þá þarf að skipta bolta. Það getur nú oft verið ávísun og vandræði, en skulum sjá, hann flýtir sér hægt. Þau jafna. Þetta er alveg ótrúlegt. Staðan í þessum magnaða leik hérna er 23-23. Írena gefur upp. Góður uppgjafur hjá Írenu hafa verið. Þessi var ekki ein af þeim. Móttakan hjá Gabriel mjög góð. Hann er með þetta á tánum. Alveg á tánum. Þau jafna jafnharðan. Þetta er mjög ótrúlegt. Staðan var 24-24. Uppgjöfin ekki góð. En hérna var uppgjöfin virkilega góð og það er búið. Þau klára þetta 26-24 í 8 leik. Leikurinn var virkilega jafn í fyrstu lotu. Þá fór 22-20 fyrir Írenu og Kristján. Svo rótbustuðu María og Gabriel þetta í lotu 2, 21-6 og unnu síðan 8 lotuna eftir æsi spennandi leik 26-24 og eru þau því komin og þá er því að lesa upp á völd númer 1 meistaraflokkur. Nei, komin í úrslit, þetta var úrslit. Það eru Davíð Bjarni og Erla Björg, TBR og BH og Jónas Baldursson og Margrét Jóhannsdóttir, TBR og teljari er Brynja. Því nú erum við komin í... Hún vill láta titla sig sem dómara, þannig að dómari er Brynja. Erum við komin í úrslitaleik í kvendaleik meistaraflokki og þetta verður svaka leikur. Hér etja kappi Davíð Bjarni Björnsson, margfaldur Íslandsmeistari í tvíliðaleik karla. Fæddur 1998, kemur úr mikilli badminton fjölskyldu og hann keppir með henni Erlu, ef ég man rétt, Erlu Björg Hafsteinsdóttur. Hún spila fyrir Badmintonfélag Hafnarfjarðar og er margfaldur Íslandsmeistari í tvíliðaleik. Og þau eru að keppa móti Jónasi Baldursinni og Margréti Jóhannsdóttur. Margrét er núverandi Íslandsmeistari í einliðaleik kvenna. Hún hefur unnið þá nafnbót ansi oft. Allan síðastliðin 3 ár og hefur líka unnið tvíliða og tvenda á Íslandsmóti, hefur meðal annars verið þreföld. Ef ég man rétt, þar að segja þá vinnur hún tvíliða, einliða og tvendaleik. Það er mjög dreifður aldurinn í þessum leik. Davíð er yngstur, fæddur 1998. Davíð Bjarni og meðspilarinn hans, Erla Björg Hafsteinsdóttir, er fædd 1978, er ekki nema 20 árum eldri. Þetta er það sem gerir badmintonið skemmtilegt, að þú getur verið í að spila badminton langt fram eftir öllu. Og sést að Erla er gott dæmi þess. Margrét er fædd 1995 og Jónas eitthvað eldri. Guðmund Adam Tíja og Jón Sverrir Árnason, Einar Óli Guðbjörnsson. En búast má við hörku leik. Þessi lið bæði fóru nokkuð þægilega þannig séð í sína leið í úrslit, þannig að
gera má ráð fyrir þetta séu tvö sterkustu liðin. Margrét Jóhannsdóttir er búin að vinna 4 ár í röð einlega leik kvenna, ekki 3 og tvíliða kvenna hefur hún unnið líka 2 sinnum og Erla er ríkjandi Íslandsmeistari í tvíliða kvenna. En Margrét er einnig núverandi Íslandsmeistari í tvendaleik. Þar spila hún á vísu með Kristófi Darra Finnsinni sem er ekki hér að keppa í dag. Margrét spilaði áður með nafna mínum Daniel Thomsen og urðu þau Íslandsmeistari í tvendaleik 3 ár í röð frá 2015 til 2017. Nú Erla Björk hefur orðið Íslandsmeistari með Kristófer, hann gerðist árið 2018. Erla hefur oftar orðið Íslandsmeistari í tvíliðaleik með Tinnu Helgadóttur og Drífu Harðardóttur, Skaga konum. Og þetta verður ansi áhugaverður leikur. Við erum með dómara á þessum leik. Það er hún Brynja Kolbrún Pétursdóttir, formaður Badmintonfélags Akraness. Það er venjan þegar það er spilað til úrslita í meistaraflokki að þá sé hafður dómari. Og Brynja er með dómararéttindi. Sennilega svo eina hér í húsinu, svo að við notum krafta hennar. Daniel Darri, telja á milli 3. Nú, Davíð prófar hér boltana, hvort að hraðinn á þeim sé ekki í góðu lagi. Svo virðist vera, þá prófar Jónas. Oft getur verið að þurfi að hægja á kúlunni eða hraða eftir því sem á við. En ég er að vona að við fáum hér hörkuleik. Þetta eru 2 af fremstu liðum landsins. Og það er Brynja kynnir liðin til leiks. Og já, Jónas og Margrét keppa bæði fyrir hönd TBR. Tennis- og badmintonfélagi Reykjavíkur. Þessi bolti var inni. Og Davíð og Erla fá fyrsta stíð. Hraðinn er mun meiri í meistaraflokki heldur en A-flokki. Enda gæðin meiri. Við byrja þetta betur. Gott spil. Og góð bolti. Staðan 3-0. Ef þetta væri fótboltaleikur þá væri leikurinn búinn, en svo er ekki. Við erum hérna í badminton og þá er 3-0 engin forysta í raun og veru. En þetta er glæsileg vörn hjá Margréti og þau fá sitt fyrsta stig. Það gefur Jónas á Erlu. Þau eru eitthvað betri núna, staðan 4-1. Davíð gefur sína fyrstu uppgjöf. Það er langur, Margrét ræður ekki við það. Staðan 5-1.
Og glæsileg móttaka þarna hjá Jónasi. Enginn heima á þessum stað og þessi inni, góður bolti. Sex, 3. Enginn heima þarna, svo þá er að gera að senda boltan hana. 6-4. Já, þetta er allt að koma hjá Margréti og Jónasi. Þau eru minkað niður í 1 stig og fórustan sem var í byrjun er fókin út gluggann. Þetta er virkilega hratt og gott badminton, en Margrét gefur boltan að í netið og Davíð og Erla fá þetta stig. 7-5. Davíð með gríðarlega góða tækni. Hefur æft badminton alveg frá því að hann var bara 5 ára. Ég reyndar ekki hugmynd um það, en ég ætla ekki að giska á það. Tæknin er svo mikil. En þarna var hann blekktur og stigið fer til Margrétar og Jónasar. Nú, Margrét náttúrulega hefur unnið sennilega á 700 titla í badminton á Íslandi. Hún er búin að vera best í sínum aldursflokki örugglega frá því að hún var 30 ára og kemur úr mikilli badminton fjölskyldu. Faðir hennar, Jóhann Kjartansson, margfaldur Íslands meistari í badminton í einlega og tvílega. Hann svona kom á ágætum tíma. Var á undan Brodda Kristjánsinni þegar hann einokaði badminton á 9. og 10. áratug síðustu aldar. Þannig að hann náði þarna einhverjum Íslandsmeistaratitlum áður. Staðan í þessu er 8-10 og við förum að fara í pásu mjög fljótlega. Þessi dreif ekki yfir, það þarf að drífa yfir þarna fyrstu línuna í uppgjöf. Ef það er ekki gert þá er stigið glatað. Og þetta er búið að vera hörkuleikur. 11-8 er staðan. Þau byrjuðu þetta mun betur, Davíð og Erla. Komist í 5-1 eða eitthvað álíka. Og svo komu Jónas og Margrét aðeins tilbaka. En þetta er ennþá hörkuleikur. Við byrjum þetta aftur. Nei, þá alveg gerir hún rækilega í brækurnar og gefur þessa uppgjöf beint í mitt netið. Og þarna svarar hún fyrir. Vel gert hjá gamla brínunni þarna. Davíð gefur á Margréti. Þetta er glæsilega spilað hjá góð vörn, enga síður, og þarna við boltinn metur út af. 13-9. Þetta var nú meira ekkert rosalega langar lóturnar, nei, rallyin sem við fáum núna. Það er heldur stutt
og ekkert rosalegt spil í þessu eins og við viljum kannski hafa það. En eitthvað svolítið mistök og eins og þarna og við fáum ekki þetta mikla spil sem oft er í tvenndarleik því að það er bara klúður í klúður og þarna er svakalegt smash frá Davíð og dropp og allur pakkinn og þetta er bara frábært andrón sem að Davíð er að spila núna og stoppar hann ekkert. Ekki nema bara eitthvað stoppmerki út á götu en þetta er þessi er út af. Staðan orðin heldur vænleg fyrir Erlu og Davíð. Það er engin Goliat sem er að keppa móti Davíð núna, það er bara Jónas og hann er ekki að ná að spila nægilega vel akkurat núna og munurinn er því mikill en þetta var nú allt í lagi bakhendarna hjá honum og þessi bolti er út af. Og nú er svona síðasti séns fyrir Margréti og Jónas ef þau ætla sér að gera eitthvað með þessum að þá alveg kemur hörmuleg uppgjöf og sem að Davíð á ekki neinum vandræðum með að negla í gólfið. Jónas eitthvað pirraður, klúðrar auðvöldum boltum og þessi lota virðist nú bara vera að fjara svona út. Það er kannski of mikill munur og þessi er lengst inni, frábær bolti frá henni Erlu og þetta er nú bara mikill munur. Nei. Þá er þessi lota búinn, frekar öruggur sigur hjá Davíð og Erlu og 21-12. Þetta á nú að vera miklu jafnar en þetta. Þau vita það best sjálf en ég á ekki von á neinu öðru nema alvöru annar lotu. Þau hljóta að koma mun grimmar til leiks, Jónas og Margrét. En þá er mikilvægt að byrja þessa lotu vel. Þú vilt ekki missa þau aftur langt fram úr þér. Því það gerist ertu komin í vond mál. Seinni lotan 0-0. Erla gefur á Margréti og glæsileg móttaka. Þetta er mikilvægt að koma sterkur inn í nýja lotu, nýtt upphaf 1-0 og mun grimmari núna. Allt annað að sjá til þeirra. Fengu sér einhvern orkudrykk í hálfleik og meðan að þessi er út. Óöpinni, segir Erla en staðan 3-0 og þessi Margrét hefði nú getað farið í þennan en bara einfaldlega netti ekki og veit það þess sjálf. 3-1. Davíð gefur á Jónas en klúðrar þessari ágætu uppgjöf. Uppgjöft hjá Erlu þarna.
Erla gefur upp á marketti í annað sinn í þessari leikju. Og þetta var vel gert úr Jónasi og hann á nú bara að setja stig skilið, en sóknin það mikil og þetta gerir hann gríðarlega vel. Það besta sem við séum til Jónasar í þessum leik á nokkur svafa og eflir hann væntanlega í því sem koma skal. Það þarf að skipta bolta. Og mín kenning svo að ef bolta skipt þá fær aldrei sá sem gefur upp stigið og það reyndist að sjálfsögðu vera rétt. Ef skiptir bolta þá það venjan að sá sem gefur upp fær ekki stigið. Það svona óskrifuð regla í bandunum. En þetta glæsilegt, en þarna sendi Davíð boltan út fyrir og gott stig til Margrétar og Jónasar. Ef að byrja þetta kvarti. Úff. Já, 4-6. Glæsilega. Vel gert. 7. Þá að hefjast úrslitaleikur í A-flokk í kvennaleik á vellinum 5. Garðar Rafn og Halla Stella, Gabriel og Marja. Teljari Sóley. Þetta out eða út. 5-7. Þessi á stuttur. Ekki gott að hafa þá stutta. Úff, þarna fór hann. Laumaðist yfir og fór beint á línuna. Og stigið hér til Margrétar og Jónasar sem að eru í aðeins betri stöðu núna. til að koma. 10-5, þetta miklu betra hjá Margréti og Jónasi núna eftir að ný lota byrjaði. En glæsilegt spil hjá Erlu. Hún hefur engu gleymt. Virðist vera. Staðan 6-10. Og nei. Öruggt hjá Jónasi. Staðan 11-6 ef við tökum okkur mínútu pásu. Þetta hefur verið allt annað upp á teiningnum hjá Jónasi og Margréti. Þau eru miklu ákveðnari heldur en þau voru í fyrir lotu. Það spurning hvort að það sé betra að spila hinum einn á vellinum. Ég skal ekki segja. Það hefur verið betra í dag en þetta á nú að vera allt eins. Þetta á ekkert að völlurinn á ekkert að halla neitt. Og þetta á nú að vera bara nokkuð svipað. En stundum eru ljós eða annað eitthvað örlítið fyrir en það á ekki að hafa úrslita áhrif. Hefði ég haldið. Gert hjá Davíð. Við byrja þetta krafti. Eftir hlé. Forskotið virðist vera farið út í súginn. Hefur verið bara jafnað þetta strax. Þetta náttúrulega engin forysta, 5 stig hér og þar. Það ekki neitt. Minnst okkar ekki fyrir Davíð og Erlu. Þau eru
Fáðu þetta stig? Nei. Þá fá Reykvíkingarnir þetta og þau eru þá leiða með 2 stigum. 12-10. Þessi bolti of langur. Vel séð hjá Jónasi. Sannarlega með Arnar augu. Margrét gefur á nei. Þetta er alveg óþolandi þegar þetta gerist. Mér eru það mistök. Það er Gabriel og María og Sami, Parika og Ulrika á völlum og 5. Korta til baka. Glæsilegt spil hérna hjá Davíð. Teljari Sóley. Spilar Jónas út úr stöðu og gerir þetta meistaralega vel. Langt út af. Þau eru búin að jafna þetta í 13-13. Eftir að hafa verið 11-5, 11-6 undir í. Þá eru þau búin að jafna leikinn og eru komin yfir. Eins og staðan núna. Eins og áður sagði eru lótunar, rallyin ekkert ýkja löng. Þetta eru svona 10 algjört hámark 10 boltar sem að stefnir eru í hverju ralli. En svolítið mikið mistök og eins og þetta út af bara, beint út af á hlið. Eitthvað sem við viljum ekki sjá fullorðna karlmenn í meistaraflokki gera. Hvað þá á allamótinu. Davíð Erla líta bara mjög vel út. 15-16. Leikurinn er miklu. Það er mjög spennandi. Og þau jafna þetta í 16-16. Óheppni. Óheppnin er mikil í badmintoninu. Virðist vera. En þarna þetta köllum við hins vegar hundaheppni. Boltinn skríður yfir netbrúnina. Ætlar, sjáu þið, ekki er þetta löng rally. 17-17. Fáum við þetta í 8 lotu er stóra spurningin. Þetta er ekki nema uppgjöf og móttaka. Staðan í þessu 18-17. Leikir sem að byrja 14:30 og völlum 6 meistaraflokkur tvílaður Karla, Brynjar Már Ellertsson og Eysteinn Högnason, Davíð Allarsson og Elías Davíð. Völlum 6. Teljari Peréti. Davíð klúðrar þessu, sjaldgæf sjón. En kannski taugarnar farnar að segja eitthvað til sín. En þetta er fólk sem hefur mikla reynslu á að spila jafna spennandi leiki og helvíti var þetta góð vörn hana hjá henni Erlu og þetta er glæsilegt hjá henni Erlu. Hvaða rugl er þetta? Þetta er bara bull, sjáu þetta. Ég á ekki til aukatökja orð. Það er þarna frábært stig. Gríðarlega mikilvægt í 19-19. Þau hefðu verið í mjög svo erfiðari stöðu hefðu þau ekki fengið þetta stig. Gefur langan þarna. Langan. Konan gefur langan á konuna en þarna var lélegt hjá Jónasi sem að gera það verkum að þau fá stigið. Þetta var... Núna getur leikurinn klárast ef
Davíð og Erla fá þetta næsta stig. Þá er leikurinn búinn. Þannig að Jónas og Margrét þurfa þetta stig. Hann lyftir á hann og hann klúðrar því og Davíð og Erla eru því sigurvegarar í meistaraflokki tvenndarleik. Maður sér að Jónas er ekki sáttur með sjálfan sig. En þetta var glæsilegt spil hjá Davíð og Erlu. Þau voru með þetta í sínum höndum frá fyrsta stigi. Svo komu Jónas og Margrét Grimm í upphafi annarrar lotu og komist í 11-6 en þá fóru þau aftur að tikka inn Erla og Davíð og náðu þeim fljótlega í 13-13 og síðan var þetta mjög jafnt allt til loka þessi leiks. Á völl nr. 1, A-flokkur tvílaliður karla, tökum okkur því Askur Máni smá pásu meðan að við Garðar Hrafn Benediktsson og Kristinn látum þennan leik líða. Þetta er leikur í A-flokki sem er að hefjast í tvílaliði karla og við tökum okkur því ágæta pásu. Við erum að veita verðlaun meistaraflokk tvenndarleik. Í öðru sæti Jónas Baldvinsson og Margrét Jónsdóttir. Í fyrsta sæti Davíð Bjarni Björnsson og Erla Björg Hafsteinsdóttir. Biðjum að koma upp. Gefið þeim gott klapp.
vellinum með 2, meistaraflokkur tvílagleikur karla, Bjarki Stefánsson og Daniel Thomsen TBR, Andri Broddarsson og Einar Sverrisson TBR á vellinum með 2 og teljarinn Hilmar. Og þá ætlum við að veita verðlaun í A-flokki tvennaleik. Þar í fyrsta sæti Sami Parikka og Ulrika og í öðru sæti Gabriel og Maria. Og þau hingað. Sami og Ulrika koma allaleg frá Finnlandi og við gefum þeim gott klapp.
Við ætlum að hefja að lesa upp leiki sem er að hefjast klukkan 3. Það er meistaraflokkur tvílagleikur kvenna, Júlíana Karitas Jóhannsdóttir og Lilja Bu, TBR, Sólrún Anna Ingvarsdóttir og Una Hrund Örvar BH á velli nr. 3 og teljari er Arnór.
Á völl nr. 1, A-flokkur tvíliðaleikur karla, Gabriel Ingi Helgason og Kristján Óskar Sveinbjörnsson, BH, Sami Parikka og Steinþór Emil Svavarsson. Á völl nr. 1 og teljari Daniel Darri. Það ógeðslega svona. Er það stóra flaska? Á völl nr. 6, tvíliðaleikur karla B-flokkur, Ari Þórðarsson og Jóhann Jörgen Kjerúlf Káa, Guðmundur Adam Gía og Jón Sverrir Árnason BH og teljari Daniel Guðjónsson. Og á völl nr. 5, meistaraflokkur tvíliðaleikur kvenna, Erla Björg Hafsteinsdóttir BH og Þórunn Eylands TBR,
Margrét Jóhannsdóttir og Sigríður Árnadóttir TBL og teljari er Ísólfur. Halló. Við erum hérna mætti í A-flokk, tvílagleik karla. Og það eru eintómir Hafnfirðingar aftur enn og aftur sem að eiga við í þessum leik. Og staðan er 2-0 í fyrstu lotu. 2-1. Og hér er eittlandskappi Steinþór frá BH og það er engin annar en Finninn Sami Parikka sem að er með honum í liði og staðan er 2-2. Þetta er A-flokkur og er í, það keppt í riðlum svo að það keppir 3-4 leiki í riðli til þess að komast upp úr riðlum til þess að fara í undan úrslit. Þetta er æsi spennandi. 4-3 byrjar mjög jafnt. Og á völl númer 7 Í tvíliða gilda sömu reglur og Einar Óli tvendanleik. TBL og Máni Berg Ellertsson IA, Stefán Stefán Guðlúksson og Valþór Viggo Magnússon BH og teljari Davíð Logi. Það er að segja að það er notaður allur völlurinn nema í uppgjöf og þetta er mikil sókn og boltinn fer út af og stig til staðan 6-6 ansi jafnt. Núna er ég bæði maðurinn á tökkunum og að reyna að blaðra eitthvað. Það getur Davíð, þú ætlar að telja þetta 7. reynst nokkuð flókið, að minnsta kosti til að byrja með, en við skulum sjá hvort að ég ráði ekki alveg við þetta. Glæsilegt smass hjá Finnanum hana, Finninn Geðugi, eins og hann er kýsa að kalla, glæsilegt dropp hjá Finnanum. Finninn er eins og áður segir frá Finnlandi, Helsinki og keppir hér á þessu móti sér til undirsauka. Sér það að hann er með reynslu og þessi dropp hjá honum eru gulls í gildi eins og maðurinn sagði. Kemur þeim í 10-7 yfir en eins og áður sagði þá þarf að fara upp í 21 og vinna þar 2 lotur. Glæsilegt dropp þarna hjá Steinþóri, kemur þeim í 11-8 yfir og þá tökum við okkur mínútu og það búið að vera svona heldur jafnt, Finninn og Hafnfirðingurinn, ótrúlega blanda. Virkar hún ekki, skulum sjá. Þeir þekkjast ekkert. Þeir hafa í raun aldrei séð hvern annan held ég, nema þá fyrst núna í morgun. Og
ótrúlegt hvað þeir ná vel saman. Þeir skilja ekki stakt orð í hvoru öðrum, þannig að þeir nota okkar frábæru ensku til þess að koma samskiptum á milli og það eins og þeir hafa ekki gert neitt annað en að spila badminton saman, en sérstakar uppgjafir hann hjá Finnanum, en þær virka fínt þó að það ekki virkaði í þessu atviki, tiltekna atviki, en þá gefur Kristján á Steinþór og Finnin með þetta með þetta allt í vasanum. Finnarinn. Tíu, 13. Vel gert hjá Gabriel þarna, en Steinþór með í vasanum og enginn heima þarna, gefur vel út í línu. Finnin uppgjafir, sjáu þið, kann þetta allt. Þeir teygja vel á þeim og staðan orðin vænleg fyrir sjáu þið uppgjafarnar. Þetta kunnum við Íslendingar ekki, virðist vera. Finnin með þetta allt í teskeið eða matskeið. Gott dropp hann hjá Steinþóri. Finnin með þetta allt upp á 10. Nær að gera vel. Sjáu uppgjöðarnar, fær uppgjöðuna í bakhöndina á Kristján og það er að firra hann, en Steinþór verst þetta verst vel. Staðan orðin 18-10 og þetta er bara yfirvegun og út af. Þá vantar einungis 1 stig. Þeir taka það væntanlega bara núna, eða hvað? Jáp, það held ég. Ekki flókið. 21-10 og Steinþór og Sami komnir þá með fyrri lótuna og þá er gerð ákveðið hlé á leik og Steinþór er með handklæði, þó ekki markmaður, en gott að nota handklæði til þess að þurrka svitann. Menn svitna við að spila badminton, eins og gefur að skilja. Halla Stella Sveinbjörnsdóttir og Írunn Ásdís Óskarsdóttir, PH, Elín Ósk Traustadóttir, PH og Úlrika, Finnland. Við ætlum að hefja þennan aðra lotu. Finnin gefur upp, enda hafa uppgæðarnar hans verið til fyrirmyndar. Daniel Darri og teljar leiksins er tilbúinn, þá er ekkert að landbúnaðinn að hefja leik og þetta er sjálfgert og þessir út af enda tekur hann nú. Hvað er að gerast hérna? Fyrsta stig í þessari lotu er æsi spennandi. Meira djúðsrugli, glæsilegt dropp hann og fær hann að vel gert hjá Finnanum. Þetta var alvöru stig sem að Steinþórinn og Finnin taka. Sjáu þessa uppgjöf Finnanum, þetta er kennt í finnska skólanum. Kennt í uppgjöf 103. Engin uppgjöf í því. Þessi er út fyrir stig til ungra. Glæsileg uppgjörn hjá Kristjáni sem að gefur hann beint í höndina á Sama.
Sami vann. Þó ekki sami og áðan, en þessi lengst út af hjá Steinþóri. Steinþór eins og ágætur áhorfendur sjá örvhentur og það ekkert meira pirrandi en að spila badminton við örvhentan mann. Eða þeir eru oft bragðóttir. Oft erfitt að keppa á móti slíku fólki sem bragðótt er. En þarna gera þær enn og aftur vel. Og staðan er 5-3 og þetta er ágætis badminton til að spila. Fílaluga karla er mjög hraður leikur og þetta var gott dropp þarna hjá Kristján. Alvöru leikur í gangi. Finninn fljúgandi, gefur þarna stíg, en þessi of stuttur. Það sem hún sagði. Skulum láta það líka milli hluta. Sagði maðurinn. Það kann ekki góruleika stýra. Eins og Skáldur sagði. Og því er staðan orðin 7-6. Átta 6. Nú styrktaraðilar þessa móts, Atla mót 2019 eru Skagaverk og RSL, Landsbankinn, banki allra landsmanna. Tíu, sjö. Gert hjá þeim ungu. Þetta er alveg leikur. Þeir þurfa að koma sér í aðeins fá bara meira spil í þetta, ekki eins og þetta. Þá er þetta alveg ígildi leiks, en þeir eru nú samt með ákveðna orustu og Finninn og Steinþórin eru ekkert að láta hann af hendi, sýnist mér. Þeir eru með þetta svona jöfnt og þétt. Þeir eru að ná meira spili en þeir ungu. Það er lykilatriði í badminton. Halda spili, klúra við litlu. Þá klúðraðir jafnharðan, leið og ég sleppi orðinu. Hólf, 9. Nei, hérna fyrir hann í bakhöndina eitthvað. Hann getur farið undir boltan hérna, en ákvað að gera það ekki og því fá þeir stíð.
Það er vel gert hjá Finnanum. 13. Nei. Eitthvað villa í þessu. Annar megin. Glæsilega vel spilað. Örugt. Yfirvegar. Ekki verið að flækja hlutina of mikið. Það er óþarfi. Í flestu. Það er ekki verið að diffra neitt hérna. Hér er bara verið að spila badminton. Sjá þetta fína netspil sem Finninn klárar. Þessi er út fyrir endimörk alheimsins og þeir virðast vera að sigla þessu heim og staðan orðin allt of mikill munur. 18-9. Teljarinn að gleyma að telja. Herðslega. Við erum með þetta allt á filmu og eitt stig til eða frá. Það reytir kannski ekki öllu myndinni þegar að staðan er svona. Jájó, það er gert hjá Finninsku. Eru sennilega með 11 stig, ef við gefum okkur það. 12, kannski 10. Ég veit það ekki alveg, en vonandi að það kom ekki að sök. Eitthvað kæruleysi í Finnanum þarna. Kannski er bara 19-11, ég er ekki alveg með það á hreinu, en þeir eru allavega vel yfir og spila svona heldur örugt, en þeir hafa nú aðeins fengið núna af stigum og þetta er nú komin einhver 6 stig í röð ef ég til það rétt. Þetta er því mesta comeback söguna frá því að Manchester City unnu QPR hérna á tímabilið 2012 var það ekki, þegar þeir skoruðu 2 mörk í uppbóta tíma og tryggðu sér samt með Englandsmeistaratitilinn, en við erum ekkert að sjá neitt slíkt yfir hendi. Finninn geðu í með einhverja nýja taktík í uppgjöf, en það gekk herfilega og Finninn er eitthvað að gefa þeim eitthvað stig og allt í einu komnir með 17 stig og þessi er út af og já, það er bara orðið leikur. Þeir eru heillum horfnir, eru þeir búnir eða eiga er ekki 1 stig til. Ég hugsa það nú að þeir fari nú að klára þetta þarna, en við góð vörn hjá Gabriel og þeir eru, já ég þurfti nú að vera þannig að hreinu hvort þetta sé ekki örugglega rétt staða, því að þetta er orðið alveg hörkuleikur ef að satt reynist og þessi er út af. Þeir eru með 20 stig, þetta eru nú mestu, þetta eru nú svakalega endurkoma. Ég veit ekki betur en að þeir eru með 21 stig, þetta er nú, já, ég laði með ólíkindum. Þessi er út af og staðan er því jöfn 21-21, þannig að við erum með rétta stöðu ágætu landsmenn. Þessi er út af 22-21. Þetta er nú alveg með ólíkindum, en þeir klúðra uppgjöf, þeir eru of langir. Þessi var of langur eins og hún sagði
Nú... Best á öllu er að minna að Selvi jafnaði á aftur framöðu. 23. 22. Og þeir bara... Þessi var inni. Já. Þannig að... Þetta, kæru landsmenn, átti ég ekki von á. Þeir jöfnuðu þarna leikinn. 1-1. Það er eitthvað sem klikkaði þarna. Staðan var á tímabili orðin 19-10 eða 19-9 eða eitthvað djöfulega. Þannig að þeir hafa náðu að saxa heldur betur á forskotið. Þetta átti ég ekki von á, en við fórum það bara í 8 leik. Sem vonandi verður spennandi. Þessi önnur lota virkaði nú ekki spennandi framan af og Sami og Steinþór voru með öfluga forystu, en Gabriel og Kristján gáðust ekki upp og spiluðu bara héldu áfram meðan að Finninn og Steinþór gáðu heldur betur eftir og hættu í rauninni bara að spila. Það var alveg ótrúlega. Mótið hefur gengið vel í alla staði. Það er frábær umgjörð hér og badminton blómstrar á Akranesi eins og enginn sé morgundagurinn. Skagamenn eiga hér 5-6 keppendur og hefur þeim gengið held ég alveg bærilega. En þetta var vel gert á Gabriel. Gabriel er seigur, fljótur. Ólangur. Þrjú, fjögur. Finninn geðu í með öflugt stig. Fljótur að gefa upp. Alla tilbúin á Kristján. Það er eitthvað sem hann lærði í Finnlandi. Við erum ekkert að tvíóna neitt við hlutina. Finnarnir eru ekkert þekktir fyrir það. Fjögur. Glæsilega. Já, góð vörn hjá þeim ungu. Dugar þetta endalaust? Það er stóra spurningin. Nei, eitthvað varð undan að láta. Og staðan er því 7-4. Steinþóri og Sama í vil. Þeir byrja þetta betur, staðan 8-4. Hörku spennandi. Eða hitt og heldur. 9-4. Þetta er leikur í A-riðli, í A-flokki. En glæsilegt spil. Staðan 10-4. Þessi er eins langt út af og þeir verða. Birna klár viðbjóður. En staðan 5-10 og spennan í algleymingi. Og glæsilegu bolti hjá Steinþóri sem kemur þeim í 11-5 þegar við skiptum vallarhelming.
Það er meiri yfirvegun og ró í Finnunum og Steinþóri. Þeir eru með ágætis forskot þegar við förum inn í seinni helming þriðju lotu. Staðan er 11-5. Eitthvað verður undan að láta hana hjá honum teljanunum. Þá kemur hún Sóley og bjargar málunum. 11-5. Steinþórinn með þetta. Þeir sækja. Það enda með marki. Nei, segir svona. En glæsilega gert þarna. Sjá hana. Sjá þessa vörn þarna. Þetta er alveg mikið. Það er að fara að klúra. Heyrðu, hvaða rugl er í gangi hérna? Þetta er bara með því ótrúlega sem maður við séð í dag, en þeir eru svona smá vörn og sókn hérna. Þetta er ótrúlega lota sjáiði. Þetta var nú bara ætti að klappa fyrir þessu, sko. Þetta var alveg ótrúlegt stig. Þeir eru svona hægt og bítandi að komast í ákjósanlega stöðu. Þessi bolti út fyrir hjá Steinþóri. Finninn að segja honum til. Steinþór segir bara já, skilur ekki orð hvað sem hann sagði. En Steinþór búið með ykkur áfanga í finnsku, hlýtur að vera, því að hann skildi þarna hvað hann var að segja og þeir fá því öflugt stig þarna. Glæsi hvaða Finninn þarna. Finninn fljúgandi, var ekki alveg með þetta á hreinu. Og strákarnir ungu fá þarna gott stig. 7-14. Gabriel flottur í Flottsmass. Þeir þurfa að sækja á ef þeir ætla sér eitthvað með þessum leik. Það er augljóst. Seigur í netboltinu. Gabriel fullgráður. Ætlaði að svoleiðis að negla þessu niður, en allt kom fyrir ekki og sjá þetta hækni Finnans við uppi netið er gríðarleg. Einfaldlega betri og þetta er að verða ansi þægilegt. Nú í þessari stöðu í annar lotunni þá kom upp kæruleysi hjá Sama og Steinþóri og Gabriel og Kristján gengu á lagið og ja, náðu miklu rönni, eins og maður segir, og það varð úr að þeir nánast og unnu aðra lotuna. Spurning hvort þeir hafi getu að koma tilbaka úr þessu, það verður erfitt, en við skulum þó ekki útiloka neitt, það getur allt gerst í badmintonu eins og konan sagði. Og nú er búið að ná í nýjan bolta og sjáum hvort að kenning mín að sá sem að gefur upp eftir að bolta er skipt fær ekki stigið. Sjá það. Það var meira djúvis vitleysa því að þeir fengu stigið. Aftur eru þeir að koma tilbaka, hvort þetta sé of seint í rassinn gripið verður mjög gaman að spennast. Það kemur eitthvað kæruleysi í Finnan.
í serinni. Þeir eru búin að fá núna 5 stig í röð. Ætla þeir að fara Fjallabaksleiðina, sem maðurinn sagði. Þetta var ansi gott að fá svona auðvelt stig þegar að gengur illa. Gaman þegar vel gengur. Þegar það gengur illa þá er leiðilegra. Kæruleysislega gert hjá Steinþóri, veit með skömmina. Það var ekki eitthvað sem að ammans kenndi honum. Þeir gefast ekkert upp. Enda hafa þær enga að tapa. Löng uppgjöf, Steinþórinn örvhentur. Svo ágættir áhorfendur sjá. Þetta var ansi gott stig. Konum við 20, þurfa 21. 1 stig klárar leikinn. Á völl númer 3 og meistaraflokkur tvíhjólaleikur karla Daniel Jóhannesson og Jónas Hafnarsson, TBR, Bjarki Stefánsson, að fara í sjónglerið það er góð í dag. Þannig að hann tekur boltan og það er búið. Það held ég. Þetta var snaggarlega gert. (2-1) 21-15. Góður leikur hjá Sama og Steinþór. Þeir þekkjast ekki neitt en tala saman núna eftir leikinn. Skilja hvorki staf né prik í hvor öðrum. En engu að síður, badminton er íþrótt þjóðarinnar og þeir eru ánægðir með þetta, sé ég, skipta það máli. Svona rétt fyrir jólatörnina. Þeir ætla að baka báðir held ég 5 eða 6 sortir. Meistaraflokkur tvíhjólaleikur karla Eiður Ísak Broddarsson og Róbert Þór Henn, TBR, heldur betur stóran leik. Og Eysteinn Högnason, TBR og teljari Arnór. Á velli 1. Þetta er völlur 1 sem að við ágætu áhorfendur erum að horfa á. Nú fáum við heldur betur stóran leik. Við fáum meistaraflokk tvíhjólaleik karla. Og við erum ekki að fá neinar. Við erum að fá svakalegar kannónur. Það er allan alvöru kannón að telja þennan leik. Það er hann Arnór Ágústsson, sonur Gústaf Valls. Arnór, gríðarlega efnilegur badmintonspilari, ekki síður í knattspyrnunni. Það hafði ekki langt að sækja þar. Pappans skoraði nú ófómörkin með Bruna í 3. deild hér áður fyrr og var vallarstjóri í einhver 2-3 ár. Arnór hefur æft badminton í nokkur ár og er mikið efni. Hér er á ferðinni Skagamaður, Róbert Þór Henn og með honum engin annar en Eiður Ísak Broddarsson. Og já, ágætu áhorfendur sjá að Eiður er Broddarsson. Nú Broddi Kristjánsson var okkar helsta stjarna í badminton heiminum. Keppti á Ólympíuleikunum, vann til verðlauna fjölda Íslandsmeistaratitla og Eiður á ekki langt að sækja hæfileikana. Eiður er fæddur 1995, hefur mikill káringur. Þeim er miður, en ég hef oft spilað á mótunum þegar ég var yngri og átti aldrei, það var alltaf við ramman reip að draga og hann gerði í því að vinna mig
Þeir eiga nú svona tiltölulega léttan leik fyrir höndum. Má ætla. En þó aldrei að vita. Brynjar og Eysteinn. Brynjar spila fyrir Skagamenn. Og Eysteinn keppir fyrir hönd TBR. Nú Róbert og Eiður keppa einnig fyrir hönd TBR. Fáum það upp á skjáinn. Nú Brynjar og Eysteinn keppa fyrir IA og TBR. Og það orðið of langt, þannig að þá bara ef við getum breytt í, fáum það til að stemma hérna. Gerum það svona og á truflar það ekki. Kannski hafa Eysteinn með einu enni myndi gera mikið, en hafa þetta rétt. Við höfum þetta svona, þetta í góðu lagi. Já, eins og áður sagði, þá þetta tvílaleikur karla sem að hefjast hérna. Þetta já, ef þessi leikur væri á lengjunni, þá væri stuðullinn á Róberti og ekki hár. Þetta svipar til eins og Real Madrid væri að spila á móti Granada, segjum það, á heimavelli. Stuðullinn væri ekki mikið meira en 1,15. Stuðullinn þá á Brynjari og Eysteini þeim mun hærri. Og veit ekki hvort þessi leikur sé á lengjunni, en ef ég væri að veðja, þá myndi ég setja peningana mína á Róbert og Eið. En skulum nú sjá. Þetta er nú bara einu sinni badmintonleikur og það er aldrei að vita nema við fáum eitthvað dramatík í þetta. Brynjar og Eysteinn eru báðir að ég held nýir í meistaraflokki. Þetta er þeirra fyrsti vetur í meistaraflokki. Það er Róbert og Eiður. Þeim mun reyndari, en hafa þó aldrei orðið Íslandsmeistarar. Við erum alltaf með marga Íslandsmeistaratitla hérna svona. En þetta verður spennandi. Það er Eiður og Róbert og Eysteinn og Brynjar. Í Skagamenn höldum, já, það er spurning með hverjum við höldum. Höldum við með Brynjar eða höldum við með Róberti? Jú, höldum við með Brynjari, hann spilar fyrir IA. Róbert sveik okkur, fór í TBR. Mjög góð vörn hjá Eysteini þarna. Og aftur, þetta er alveg fyrsta stig eins og hann segja, en óþarfa klúður hjá honum og fyrsta stig fyrir til Róberts og Eiðs. Á völl númer 2, meistaraflokkur tvíliðaleikur karla. Davíð Harðarsson og Elís Þór Dansson TBR, Haukur Stefánsson og Kjartan Pálsson TBR og teljari er Daniel Darri. Staðan er 2-0. Þannig fá þeir fyrsta stigið sitt. Vel gert. Hognason.
var ekki flókið. 3-1. Svo við sjáum þá það getumunur á milli liðanna. Það endurspeglast í stigunum. Þetta var nú meiri viðbjóðurinn hjá Róberti, hann veit það best sjálfur, en þetta er gott og gilt stig eins og önnur. Þar klárar Eiður þetta. 6-1. Heppnin með Eiði og Róberti, það fer allt yfir, það syngur allt hjá þeim. Þetta fer í pirrurnar á Eysteini, en það verður að má ekki láta skapið fara að spila svona illa með sig. Staðan er 8-1 þegar við Róbert gerir hann í brekkur og gefur þeim eitt gott stig, en Eysteinn ákveður að gera bara slíkt þið sama og með uppgjöf þar sem Róbert nær auðvitað þessa. Nú jæja, fáum við eitthvað að spila í þetta hérna, sjá. Þessi er way off, eins og menn segja. 3-9. Einfallega hittir Eysteinn ekki boltann og stigið fer til Róberts og Eiðs. Það er gert hjá Róberti þarna. Þetta er gangandi. Þessi er út fyrir og aðeins komið meira líf í þessu ungu stráka. Það er 4-10. Kærleysi skert hjá Eiði þarna. Átti nú alveg að fara með þennan bolta yfir, en allt kom fyrir ekki og stíg fer til Eysteins og Brynjars. Þessi uppgjöf eins og maður segir stundum að amma mín hefði gert þetta betur, en það er nú bara eins og það er. Eysteinn veit upp á sig skömmina. Hefur hafa átt í einhverjum erfiðleikum með uppgjafir, en komur nú þó aðeins tilbaka og staðan er 11-5. Hún var nú á tímabili orðin ansi svört fyrir Eystein og Brynjar. 8-1, en er á aðeins gripið í og síðustu 7 stig eða hafa þeir fengið 4 stig, svo að þeir eru skárri og mikilvægt að missa þá ekki of langt frá sér, því að þeir þurfa nú að fá einhver stig núna. Glæsilegt hjá Brynjari og Eysteinn klárar. Vel gert þar. Skemmtilegur bolti frá Róberti. Mamman skemmti honum þetta. Hann fékk þetta í vöggugjöf. Mamman náttúrulega einn helsta badminton. Já, hún var nú öflur í knattspyrnunni, en var nú í landsliðinu í badminton og handbolta. Þannig að hún var fjölhæf. Þessi bolti dæmist inni, en hæpur var hann, því að ég sá þetta ekki, en Brynjar er heiðursmaður og ég veit að þetta verður gert hjá Eiður þarna eins og köttur. Buffinettið tryggja þarna dýrmætt stig, kemur þeim í 15-6. Strákarnir fá þetta stig.
hvaða rugl var þetta hjá Róberti? Boltinn lengst út af en ákveður að taka hann og Eti er á hreyfingu en ákveður að spila þetta áfram. Eysteinn gerir þetta glæsilega. Eysteinn hérna þekkjum við þig Eysteinn. Og þarna þekkjum við hann ekki því að þetta var hörmuleg uppgjöf en áfram höldum við staðan 16-9. Ægi segir Eiður en já, þetta er aðeins betra hjá strákunum. Þeir eru að fá fleiri stig núna. Þeir eru svona narta, ég myndi að segja að það væri svona að narta í þá. Þeir eru ekki með þá, við hefum ekki fengið mikið spil upp á síkastið en Róbert er svakalega góður í að láta boltann fara svona rétt yfir línuna en svo þegar hann klúrar þá klúrar hann stórt. Brynjar gefur á Eið hann svarar með frábæri móttöku. Staðan 17-12. Það er eitthvað Eysteinn fljótur að gefa upp eins og við getur ekki gefið upp hálfvitiðinn, sagði hann. Við erum búin að sjá margar fínar uppgjafir hjá honum en margar hafa farið í vaskinn og það er verra endi í vasknum eða vaskinu. Það er eins og það er. Allt og stutt, missir inn á. Eiður hérna veit ekkert hvað hann er að gera. Þeir fá þetta góða stig, skiptum bolta. Þá fer þessi bolti beint í æfingabóksið og hann er notaður á æfingum. Og alveg þangað til að síðasta fjöðurinn er farin af honum. Nei, segir svona. En glæsileg vörn þarna hjá Róberti og staðan er 20-14. Þeir þurfa 1 stig til þess að klára þessa lotu. Róbert er mikið að lyfta honum í uppgjöfinni. Það er einhver taktík sem að hann er að nota. Þeir eru bara búin að vera nokkuð frækir strákarnir ungu eftir 11 og eru með fleiri stig en þeir gömlu eftir 11 og það er eitthvað sem þeir geta byggt á, engin spurning, þó þeir vinna ekki þessa lotu því að uppgjafirnar hjá Eystinni hafa verið heldur dabrar eins og sagt er og þeir á vinna fyrri lotu 21-16. Æsi spennandi. Nú á meðan að við kíkjum við aðeins á sjá. Já. Það er allt eins og það á að vera. Það var nokkuð auðvelt en það má ekki líta undan í bandham að vita þessir menn mæta vel ekki leikinn inn og út. Þá höfum við þessa aðarlotu. Ég sé að það eru 6 að horfa á þessa útsendingu. Mest hafa þeir farið í 17. Þannig að ég er nú ekki að tala kannski Askur Máni Stefánsson og Sebastian Vignisson Íslandið en Sami Parita Finnland og Steinsson Svavarsson BH og Teljari Greki. Hlust á þetta, það var vonandi gaman að þessu. Og á völlum með 6 Þeir byrja að ágætlega hér ungu, komið með 2-0 fórustu sem er saman fórusta og Liverpool er með á móti Brighton en finnst nú líklega að Róbert og Ísak komið tilbaka heldur en Brighton. Það er önnur Ella en 3-0 er staðan.
og þá skipt bolta. Gríðarlegur fjöldi hérna í íþróttahúsinu á Vesturgötu. Glæsileg vörn þarna hjá Brynjari. Róbert klúðrar enn og aftur staðan 4-0 fyrir Kristjáni og Brynjari. Þeir hafa byrjað þetta eins og þeir gerðu í seinni hálftíð. Staðan er 5-0. Teljari er Daniel Guðjónsson. 5-0 og 6-0, boltinn hefur verið leggtur hjá þeim. Staðan er bara 7-0, þetta er, já, árandi góður. Þetta er nær ótrúlegt. Það er eitthvað mikið kæruleysi í gangi hjá þessum gömlu mönnum. Uppgjafarnir hjá Brynjari stórkostlegar og hvað þessir mætumenn gera nú. Þetta er bara ímesta vörn, en glæsilegt vörn hana hjá Eið. Minnir á Karl föður sinn, en hann er ekki hér hjá okkur núna, en hann er væntanlega að horfa á þessu útsendingu og er örugglega ekki ánægður með son sinn eins og staðan núna, en hann er þó gerði þetta vel og þeir eru búin að fá núna 3 stig í röð. Róbert gefur upp þarna. Þessi er út af Róbert þarf búinn að gera vel fram að þessu, en gefur boltan út fyrir og það er dýrt. Þarna kom góð uppgjöf hjá Kristjáni, góð uppgjöf en hún skilaði ekki því sem hún átti að skila. Veistu hvað það fengu Róbert og Eiður þetta stig. Glæsilega vel gert hjá Brynjari. Massið þarna alveg út við línu. Enginn leiða fyrir Róbert og Eiða að verjast því. Þarna vildi boltinn ekki yfir. Spurninga var, hefði þetta verið Róbert eða Eiður, hvort að boltinn hefði potast yfir. Ómögulegt að segja. Jú, það er ekkert ómögulegt að segja. Boltinn er með, nei, boltinn er með þeim í liði. Þeir minnka þetta í 6-9. Gert það að hafa Brynjari og Þinni. Ef þeir eru í sókninni þá eiga að vera möguleika. Sjö, 10. Þó ekki 70, heldur 7-10. Glæsilegt. 8-10. Þannig skiptir Eysteinn spaða, hvort það hafi slitnað strengirnir eða hvort að strengirnir hafi slitnað veit ég ekki, en allavega skiptir hann spaða og allt fyrir þetta yfir. Heppnin er með þeim gömlu í liði. Eysteinn reynir hérna einhverja sálfræði stríð. Boltinn virðist bara elska að fara í netið yfir og staðan er
þeim ungu í vil, 11-9. Þetta er æsi spennandi. Og við erum já, 7 að horfa. Það hefur einhver einn dottið inn á línuna. Fundist þetta skemmtilegt sjónvarpsefni sem þetta er í sjálfsögðu. Og við fögnum því. Endilega deilið þessum. Þetta er skemmtilegt. Meiri hluti sem er á vellinum eru skagamenn. Með teljanum þar að segja. 3 af 5. 60%. En það verður áhugavert hvort við fáum jafnan og skemmtilega aðralótu. Staðan er 11-10, 96, 30-99, nei það er kennitala mín. En þarna vel gert hjá Brynjari og ég segi 12-10. En sjúkraþjálfarinn klúrar þessu. Sigurgjöfið var á stutt. Við taka hana og það kemur ekki að sögg. Klára þetta. 11-13. Eiður ekki ánægður með boltann. Skiptir. Þá ættu þeir ekki að fá næsta stig eins og kenningin boltaskipti eru. Og kenningin stendur. Og 14-11. Já, þeir eru yfir og eru að spila þetta feikið vel og hafa gert það bara frá því í fyrstu 11. Sjáum þetta, þeir eru heldur betur að koma á óvart og staðan er 15-11 og þeir gætu, ef þeir halda áfram svona þá eiga það mikinn möguleika. En þá er möguleiki. Brynjar að spila þetta og enn netuð yfir leðinni liði. Tólf 15. Hörmuleg uppgjöf frá sjúkraþjálfaranum. Það hefði hann betur mátt vera bara að nudda einhvern á bekknum heldur hann að vera að gefa þessa uppgjöf en móttakan góð og glæsileg. Glæsilega vel gert hjá Róberti og Eiður klárar. 13-16. Góð uppgjöf hjá Eisa kallinum. Brynjar ræður ekki við þetta. Aftur góð uppgjöf hjá Eiður en hann klúrar þessum netbolta og staðan er því 17-14. Óvarlega vel gert hjá Brynjari, þetta kann hann svo vel. Úr akademíu, beint úr akademíu, Helga Magg. Helgi, stórkostlegur þjálfari. En hann var þjálfari hér á Akranesi í fjölda ára, skapaði hvern badmintonkappan á fætur öðrum. En hvað er ég að segja? Allavega, staðan 18-16. Það er að koma þessu í 8 lotu. Þeir fengu að mista kostum 5 stig og staðan er 19-16. Þeir þurfa 2 stig og stutt. Það sem hún sagði. 19. 19. Þetta er ansi jafnt, spennandi. Og Brynjar gerir þetta gríðarlega vel. Nær Krister smassinu, já, en Róbert nær því, en Brynjar gerir vel. Nú þurfum við að 1 stig til að knýja fram.
Odda lotu. En þeir gera það. Gríðarlega óvænt og vel gert. En þeir hafa náttúrulega bara áttu þessa lotu skilið. Og staðan því 1-1. Þannig að það sjáist. Jájá. Og þeir tóku þessa lotu því ungu menninir 21-18. Þetta leikur í riðli B. Og mikilvægt að vinna sína leiki til þess að vera öruggur að fara áfram, en það er aldrei neitt öruggt í þessu. Við vitum það bara. Aldrei neitt öruggt í þessu lífi. Og þetta getur farið á völl númer 3, meistaraflokkur tvílaleikur kvenna, Júlíana Karitas Jóhannsdóttir og Lilja Buð, TBR, Erla Björg Hafsteinsdóttir, BH og Þórunn Eylands, TBR og teljari Sólin. Brynjar sem byrjar að gefa í þessari 8 lotu á Eið. Og Eiður og Róbert fá fyrsta stig þessari 8 lotu. Róbert gefur á Eystein. Glæsilega vel gert af Brynjar. Hann búinn að vera að spila virkilega vel af Brynjar. Þessi uppgjöf ekki góð frá Eysteini. Hann í einhverjum vandræðum með uppgjáðunar. Það er ekki gert, en Brynjar gerir glæsilega og jafnar þetta í 2-2. Þessi bolti er út fyrir 3-2. Og Brynjar gefur þarna boltan í netið. Það er aftur skipt bolta í til að sé ekki 7. boltin sem notaður í þessum leik. En það er þetta þegar góðir leikir eru að þá er mikið spil og það eyðist kúlan. Það er eitthvað sem er vel þekkt í bransanum. 4-3 er staðan. Róbert þarna gefur upp langan. Þannig sé þetta allt áður. Hann gefur Eystein upp. Þetta er alveg uppgjöf. Vel gert hjá Eystein hérna. Þetta er með uppgjöfna sínar og það töluð er vel gert hjá Róberti. Töluð kannski ekki alveg saman en hann klárar þetta. Á völl númer 2, B-flokkur tvílaleikur karla, Guðmundur Adam Gíja og Jón Sverrir Árnason, BH, Stefán Steinar Guðlaugsson og Valþór Viggo Magnússon, BH og teljari er Arnór. Alveg glæsilegt spil hérna hjá Skagamann og Reykvíkingum. 5-6. Þeir vita ekkert hver á að gefa, en Eysteinn gefur upp og ætla hann komið með góð uppgjöf. Nei. Þeir vilja bara að ég gef upp, segir hann. En út fyrir 6-7. Alvöru leikur.
sjá þarna, Eiður kemur með fína uppgjöf. Þetta 7 staðan. Þetta er búið að vera svona rokkandi, 2 stig, 1-2 stig á milli, ekki mikið sem skiptir. En já, áður gott spil í þetta og það er alltaf skemmtilegt og strákarnir ungu eru alveg engin spurning, þeir eru nálægt þessu, þeir eru ekkert að láta þessa gömlu hafa alveg fyrir þessu og þeir með að vera ánægðir með þetta strákarnir ungu en þessi bolti er bara svakalega góður og það er orðið jafnt 9-9 eða 9,9 eins og undirritaði fekk einu starffræðiprófi hérna árið en staðan er 10-9 núna og við erum æsikomandi leikur. Róbert gerir þetta rosalega vel þarna. Sjá. Það er svakaleg vörn þarna. Brynjar. Þetta er svakaleg. Hann þekkir þetta, þekkir netbrúnina hérna á Akranesi, Róbert. Æfði hérna á Kettu í mörg ár og virðist heppnin vera með honum. Hann veit af því. Staðan fyrir Róberti og Eið er 11-9 og þeir fara með 2 stiga forskot í síðasta hlutan á þessum leik. Sjáum við að hvort að þetta hafi farið eitthvað í pirrurnar á þeim ungu. Þeir þurfa bara að gleyma þessu stigi og fá það næsta. Alvöru leikur. Glæsilega gert hjá Eysteini þarna. Grimmur, 11-10. Góð vörn hjá strákunum ungu og óheppinn þarna Brynjar. Það er 12-10. Hvað gerist nú? Eysteinn hefði átt að gefa þennan bolta eflítið aðeins lengri. Það hefði Eiður ekki náð honum svo auðveldlega en þetta bolta fyrir Eiður, hann klárar. Þetta var vel verðskuldað stig. 11-13. Eiður að gefa sér góðan tíma að taka móti þessari uppgjöf. Þessi uppgjöf er lengst út af henn. Eiður tekur hann samt og 12-13. Glæsileg vörn hann á Eysteini en Róbert ætlar ekki að segja sér til og kemur þeim í 14-12. Þetta var algjör klúður. 15-12. Við erum skrefið á undan. Búin að vera það í þessari 8 lotu en það er spurning. Þetta var ansi dýrkeypt hjá Brynjari. 16-12. Þeir eru að skríða fram úr þeim. Nú skiptir hvert stig máli. Glæsilegt massana hjá Brynjari. Kemur þeim inn. 3 stig.
sér vel út af. Staðan er 14-16 og Brynjar gefur Róbert og góð uppgjöf þarna. Vel gert hjá Róberti þarna sem droppar boltanum bara þarna þægilega lítil fyrirhöfn en árangursrík. Glæsilega vel gert hjá Brynjar þarna að bulla þetta hjá Eysteinni þarna megin. Það gerir það verkum að eitt lélegt högg. Ljósið sem að fór þarna illa í minn mann. Það er ekki séð ljósið þarna en glæsilega vel gert þarna hjá Ísak Broddasyni. Ekki flókið það en þarna frumbar hann í sig og gefur þeim eitt gott stig. Staðan 14-19 en þessi uppgjöf er verri en já, ég veit ekki hvað. Þessi var hins vegar í lagi en þá var það ekki leikurinn í gangi. Nú þá vantar einungis eitt stig til þess að klára þetta og gera það hérna. Já, nei. Og hvaða bull er í gangi hérna? Nei, þeir klára þetta ekki. Þá hérna gott stig. 16-20. Eysteinn ánægður með þetta. 16-20. Brynjar Níels á að gefa upp og hann gefur langan bolta. Og boltinn hérna þessi er átt. 17. Þeir gefast ekkert upp. Þeir fyrir að passa uppgjöfin sé í lagi. Og þessi bolti er góður. Og 18, þeir eru ennþá inn í þessu. Þeir þurfa næsta stig, þeir voru hérna í 20-15. En þetta er hörku spennandi. Og þá þessi er inni og staðan er 20-19. Róbert og Eið vantar einungis eitt stig ennþá. Þeir eru búin að fá 4 í röð núna, þessir ungu, og þetta er alvöru leikur. Spennan er gríðarleg, það má heyra flíil detta hann í gólfið, sko. Sjá, það rugglaði þetta eitthvað og er þetta afall hjá þeim. Það er spurning. Glæsileg vörn, hvaða rugl er í gangi en þeir klára þetta. 21-19, Odda leikur. Svakalegt 2-1 sigur hjá þeim gömlu. Þarna skipti miklu máli þessi boltar sem að fóru svona 2-1 loka staða. Gríðarlega jafnt og þetta er mjög ánægður. Það var alvöru spenna og við förum þá að segja þessu. Tökum okkur smá hlé og komum aftur þegar undanúrslita leikir hefjast. Verið sæl! Á völl númer 1, meistaraflokkur tvíliðaleikur kvenna, Margrét Jóhannsdóttir og Sigríður Árnadóttir, TBR, Sólrún Anna Ingarsdóttir og Unnarður Örvar BH og teljari er Daniel Darri. Boltar, Róbert, yfir hlutuna. Já. Og ekki svipur sem það var undir og komast undir sig.
meistaraflokkur tvíliðaleikur karla Daniel Jóhannesson og Jónas Baldursson, TBR Andri Broddarsson og Einar Sverrisson, TBR og teljari Arnór. Númer 6, meistaraflokkur tvíliðaleikur karla Eiður Ísak Broddarsson, Róbert Þór Henn, TBR, Davíð Örn Harðarsson og Elís Tóar Dansson, TBR og teljari Sóley.
völl nr. 2, meistaraflokkur tíðaleikur karla Brynjar Már Ellertsson, Ían og Eysteinn Högnason, TBR Haukur Stefánsson og Kjartan Pálsson, TBR og teljari Ísólfur. Og á völl nr. 7, A-flokkur tíðaleikur karla Gabriel Ingi Helgason og Kristján Óskar Sveinbjörnsson, BH, Garðar Hrafn Benediktsson og Kristinn Breki Hauksson, BH og teljari Daniel Guðjónsson. Brynja Pétursdóttir, til að koma hérna til mótstjórnar. Og við ætlum að veita verðlaun fyrir tvílagaleik karla í B-flokki. Og í fyrsta sæti eru Stefán Steinar Guðlaugsson og Valþór Viggo Magnússon, BH. Og í öðru sæti Guðmundur Adam Gíja og Jón Sverrir Árnason, BH. Þess að gefa þeim gott klapp.
Ég vil svo minna fólk á að það er opið í Guðlaugu í kvöld til 7:30. Það er aukaopnun eða lengri opnun. völl nr. 5 A-flokkur tvílærleikur kvenna Karitas Eva Jónsdóttir og María Ellersdóttir Ían, Elín og Traustadóttir BH og Ulrika Finnland og teljari er Daði Logi.
1. Meistaraflokkur tvíliðaleikur kvenna Erla Björk Hafsteinsdóttir BH og Þórunn Eylands TBR, Sólrún Anna Ingvarsdóttir og Guðmundur Örvar BH og dómari er Brynja.
3, meistaraflokkur tvíliðaleikum kvenna Júlíana Karitas Jóhannsdóttir og Lilja Böð, TBR, Margrét Jóhannsdóttir og Sigurður Árnadóttir, TBR og teljarir Breki.
6 A-flokkur tvíliðaleikur karla Garðar Hrafn Benediktsson og Kristinn Breki Hauksson. BH Sami Parika Finnland og Steinþór Emil Svavarsson BH og teljari Arnór. Og á vellinum 7 A-flokkur tvíliðaleikur karla Gabriel Ingi Helgason og Kristján Óskar Sveinbjörnsson BH, Askur Máni Stefánsson, Sebastian Vignesson BH og teljari Sóli.
meistaraflokkur tvíliðaleikur karla Bjarki Stefánsson, Daniel Thomsen, TBR, Eiður Broddason og Róbert Henn, TBR og teljari er Máni. Og við ætlum að veita verðlaun fyrir tvíliðaleik kvenna í A-flokki. Og þar eru í fyrsta sæti Karítas Eva Jónsdóttir og María Rún Ellertsdóttir IA. Og í öðru sæti Halla Stella Sveinbjörnsdóttir og Írena Ásdís Óskarsdóttir BH. Til að gefa þeim gott lag.
Á völl nr. 1 meistaraflokkur tvíliðaleikur karla Daniel Jóhannesson og Jónas Baldursson, TBR, Brynjar Már Ellertsson, IA og Eysteinn Högnason, TBR og teljari Máni.
Og við ætlum að veita verðlaun í meistaraflokki tvílaleik kvenna. Og þar í fyrsta sæti eru Margrét Jóhannsdóttir og Sigríður Árnadóttir, TBR, og í öðru sæti Erla Björg Hafsteinsdóttir, BH, og Þórunn Eylands, TBR. Skulum gefa þeim gott klapp.
Og við ætlum að veita verðlaun fyrir tvíræðarleik Kalla A-flokk og í fyrsta sæti eru Sami Parika Finnland og Steinþór Emil Svavarsson BH og í öðru sæti Astur Máni Stefánsson og Sebastian Vignisson BH sem að gefa þeim gott klapp.
Halló, halló. Já, það ennþá verið að keppa hérna á allamótinu á Akranesi. Við erum komin, það einn leikur eftir. Það úrslitaleikur í meistaraflokki tvíliðaleik karla. Það orðið ljóst að það verða Daniel Jóhannsson og Jónas Baldursson gegn Daniel Thomsen og Bjarki Stefánsson. Kannski bara henda því snöggvast inn. Daniel og Bjarki. Og þá Jónas og Daniel. Svolítið stórt A kannski í Daniel hérna.
Daniel, mikið badminton-nafn, hefur verið lengi. Allir þessir 4 keppendur eru frá Tennis- og badmintonfélagi Reykjavíkur og já, í undanúrslitum þá sigruðu Daniel og Bjarki Brynjar Már Ellertsson og Eysteinn Högnason í 2 lotum. Bjarki Stefánsson og Daniel Thomsen unnu þá Róbert Þór Henn og Ísak Broddarsson eftir 8 lotu. Var það mjög jafnt. Og við bíðum eftir að úrslitaleikur hefjist. Hann hefst innan 5 mínútna. Þeir fyrir að lítið að hita upp, menn sem hafa verið hér í allan dag frá því klukkan 10 í morgun og spilað af fullum krafti. Þannig að þessir menn ættu nú að vera vel heitir. Þeir fyrir ekki miklu upphitun. En við bíðum þá spennt eftir því. Þetta hefur gengið vonum framar hér á Vesturgötunni. Það hefur verið mikið af fólki og hér hafa verið tvíliðaleikir, byrjað á tvenndarleik og svo hefur tvíliðaleikurinn tekið við. Það verður spilaður einliðaleikur á morgun frá klukkan 10 og alveg til klukkan 16 þegar síðustu leikir eru skráðir. Það er spilað í meistaraflokki, A-flokki, B-flokki, einliðaleik kvenna og karla og má gera ráð fyrir mikilli spennu þar á öllum vígstöðum, en það er alveg greinilegt að það er mikil eftirvænting fyrir þessum úrslitaleik. Það er kjaft fullt hús. Fólk er farið að fá sér einhverja pressingu, kaffi og með því. Glæsileg sjoppa að venju og hægt að fá sér, allir geta fengið sér eitthvað við sitt hæfi. Sjáum við nafnana og nafnana mína, Daniel Thomsen og Daniel Jóhannsson. Daniel Jóhannesson. Og þeir eru þarna mættir. Þetta eru menn sem að hafa keppt lengi. Daniel hefur orðið Íslandsmeistari í tvíliðaleik með Jónasi sem hann er með núna í dag, hvort það var ekki árið 2017. En Daniel Thomsen hefur aldrei orðið Íslandsmeistari í tvíliða, hann hefur orðið Íslandsmeistari hins vegar í tvenndarleik. Það gerði hann með Margréti Jóhannsdóttur. Oftar en einu svona, oftar en tvisvar. Þau hefur vunnið þetta 3 ár í röð og tóku eiginlega við af Tinnu Helgadóttur og tóku við af Magnúsi Inga Helgasyni. Þau höfðu orðið Íslandsmeistarar í tvenndarleik lengi og þau lokuðu þeirri einokun. Þau urðu sem sagt Íslandsmeistarar árið 2015 til 2017. Daniel og Jónas urðu Íslandsmeistarar árið 2018 og það er eini Íslandsmeistaratitill þeirra beggja. Það er þó langt í landi að sjá einstaklingur sem hefur oftast orðið Íslandsmeistari í tvíliðaleik karla er að sjálfsögðu Broddi Kristjánsson, en hann er með eitthvað cirka 20 titla þar. Næstur á eftir honum er væntanlega Árni Þór Hallgrímsson, Skagamaðurinn, sem að gerði nú gott í árgangamóti ÍA núna ekki fyrir löngu, alls löngu. Hann spilar í marki
og spilar þar með fræknu liði 1968 þar sem að eru kannónur á borð við Valdimar Kristmund Sigurðsson og Harald Hinriksson og fóru þeir alla leið í undan úrslit ef ég man þetta rétt. Og Árni Þór spilar í marki og er kvikur og ver allt sem á hann sækir, en Árni hefur kannski getið sér betra orð innan badminton hreyfingarinnar, en þjálfar nú og í TBR eins og alþjóð veit. Nú við erum með dómara á þessum leik, Brynju Kolbrúnu Pétursdóttur, sem ætlar að dæma þennan leik að sínu bestu getu, en hún er einmitt með dómararéttindi. Eins og ég segi, það þarf ekkert að hita upp. Þessir menn voru að klára leikið sína og það þarf ekkert að hita neina skrokka. Þetta er allt saman klárt. Við bíðum bara spennt eftir að leikar hefjast. Það er Daniel og Jónas sem eru mér nær og fjær eru þá Daniel og Bjarki. Nú það var verið að draga í hérna riðil á EM og eru við Íslendingar í erfiðum riðli. Það er aldrei að vita, en þetta er komið í gang og það eru Daniel og Jónas sem að byrja þetta betur og staðan er 1-0. Þessi var ekki lentur og staðan því orðin 2-0. Daniel og Jónas eiga nú að vera líklegri, en maður veit aldrei. Þeir hafa unnið hvert mótið á fætur öðru á þessum vetri og ættu því að vera sigurstranglegri. En Bjarki og Danni eru gamlir refir og aldrei að vita. Þeir unnu Eið og Róbert nokkuð óvænt. En þeir spiluðu þetta mjög vel og tryggðu sér sæti í úrslitum. Það er skap í þeim báðum og það gæti orðið allt vitlaust hér á eftir. En þeir byrja þetta mun betur, strákarnir mér að þeim eru mér nær. Það er staðan 5-1. Þessi er út af. Daniel sendur á Daniel sem á bolta sem er út fyrir. Ekki mikið spil í þessu. Ljót rally, svolítið með klúður. Nei, smass. Örugt á milli þeirra. Engin veit hvor á að taka hann. Svo það enda bara í gólfinu. 4-6. Þessi er lengst út af. Hræðileg uppgjöf hjá Bjarka þarna. Hann veit upp þessu skömmina. Staðan 7-4. Þessi fáum við eitthvað. Sóknin er þeirra eldri og þeir fá verðskuldað stig. Daniel gefur upp á Jónas. Lang uppgjöf. Þessi er inni. Og þeir eru búin að minnka þetta niður í 1 stig, þessar gömlu. Nú, Danni er að vinna með þessar löngu uppgjafir. Og það hefur reynst honum bara ágætlega. Sjáum hvort að Daniel, hann svarar í sömu mynt. Og mjög góð uppgjöf alveg út við línu. 9-6. Aftur er gefið upp langan og
Aftur er hún góð. Þetta getur verið mjög dýrt. Búinn að fá hérna og aftur gefur hann upp langan og aftur fær hann stig. 3 stig í röð núna þar sem að Daniel Jóhannesson gaf upp langa uppgjöf og það skilar þeim 3 stigum í röð og þeir eru yfir í hálfleik 11-6 og þetta er búið að vera svolítið mistakarleikur, það er ekki mikið löng rally. Þannig að hvert stig, hvert klúður skiptir miklu máli og svo gefur að skilja. Daniel gefur hann stuttan núna. Það reynist ekki eins vel því að strákarnir sækja og fá stigið. Sjáum hvað Bjarki, hann er góður í sálfræðistríðum og hann gefur langan. Þetta er alvöru rally núna sem við fáum og vel gert hjá Daniel. Klárar þetta vel. Staðan 12-7. Það er stuttur og glæsilega vel gert. Þeir eru að koma sér í ágæta stöðu núna. Við höfum séð það í dag að 6 stiga fórstæði er svo sem ekki mikið en það gefið þeim samt svigrúm til þess að prófa svona. Þetta er allt í netið. Þeir eru komnir í ansi þægileg mál en það þarf ekki mikið að gerast til þess að þetta breytist en þeir eru nú að sækja samt en svo kemur eitt lélegt högg og það er of dýrkeypt þannig að þeir eru alveg með þetta núna, þeir taka þessa lotu, ég held að það sé engin nokkur spurning. Hræðileg uppgjöf hérna hjá Jónasi, beint í netið. Daniel gefur alltaf langt, nei, stutt þarna sem að borgar sig enga veginn. Bjarki eitthvað seitt til þarna. Og stígir Daniel með langa uppgjöf, þessi er lengst út af. Þeir eru að sigla þessu heim, nokkuð örugglega. Þessi er bara góður, 18-8, engin spurning. Þetta var verið viðbjóðurinn, beint í netið. Bjarki, Gunnar Jónas sem að svarar þessari herfilegu uppgjöf beint í netið, nei beint í gólfið segi ég. Þeir þurfa einungis 2 stig til þess að sigra þessa lotu, ég held að það sé nú bara nokkuð framstæðið. Daniel var hérna sofandi á verðinum. Svona í með. Hann er farin að huga að jólabóðinu sem hann er að fara í. Þessi var út af. Jónas og Daniel tóku þetta nokkuð örugglega, 21-9 og þurfa hinnir gömlu að bíta í skjaldarendur ef þeir ætla ekki að tapa þessum leik stórt en 21-9 fór þessi fyrirlota. En við höfum séð áður menn koma tilbaka. Það er alltaf nýr lota, nýr leikur og það verður áhugavert að sjá hvernig þeir mæta. Það skiptir miklu máli hvernig þeir mæta. En þessi bolti er út af. Góð hugsun en nei, þetta var vitlaust. Þetta byrjar ekki vel. Þeir eru alveg steinsofandi á verðinum. 3-0 og leikurinn er búinn. Nei, jújú, 4-0. Þeir eru alveg orðnir snældu vittlausir þessi menn. Það gengur ekkert upp. Ekki neitt og áfram
Já, þetta var nú vel gert hjá Daniel. Hann nær þarna góðu stigi og á þetta gefa þeim eitthvað. Skulum sjá, jú, þetta er vel gert hjá þeim, en þessi er stuttur en Daniel gerir hana glæsilega gegnum klofið þarna, en Bjarki setur hennan út fyrir ekkert stig fyrir þetta. Skipta bolta. Það er ekki. Það er alveg heilt kúlubók sem fer í svona marga úrslitaleiki. Sjá Daniel, hann er alveg orðinn grillaður hann. Það er bara einhver uppgjöf komin í þetta. Hvort það sé að dreipast í bakinu veit ég ekki, en hann er búinn að vera að gleyma við erfið bakmeiðsli á sínu ferli. Gerir ég ráð fyrir, ég hef ekki hugmynd um það, en mér finnst það líklegt. 7-1. Daniel las þetta hérna eins og opna bók, en þessi er út af og sjáum hvort að þau svari hæl. Þeir þurfa nú að fá ykkur stig núna ef þeir ætla ekki að, en það er ekki málið. 8-2. Það er ykkur uppgjafar tónn í þessu hjá þeim gamlu. Kominn pirringur í þá og almenn viðbjóður kannski, en þetta var nú vel gert Daniel, ekki dauður úr öllum að þeim. Það verður gaman að sjá hvort hann kom með langa uppgjöf núna, en þetta er allt of langt. 10-3, Daniel gefur á Bjarka. Já, þeir er allt annað. 4-10. Þeir þurfa nú spýta ansi mikið í lófana þegar gömlu ef þeir ætla ekki að láta að draga sig alveg á asnaðirunum, en þetta er alveg hrikalegt. 11-4, Daniel segist ekki sjá, en það er eins og það er, menn kenna einhverjum öðrum Þetta er nú frekar svona rólegur úrslitaleikur. Við fengum alvöru undanúrslitaleiki, en þessi úrslitaleikur alltaf bara að vera gamla góða rótbustið. Spilum 5-11. Það var eitthvað mikið að gerast. Sjá hvernig uppgjöf Daniel Thomsen tekur. Það er stutt og örugt. Jájó, á þetta. En erfileg vörn þarna sem að gera það verkum að Daniel og Jónas fá sín stig. Nú, þessi bolti er innan línu og stigið fer til Daniels og Jónasar. Þetta er nú nánast orðið ansi þægilegt, en gera þarna vel. Nú, Bjarki er sjómaður. Þarna fáum við ykkur af alvöru. Jájá, glæsilegt þarna hjá þeim. Við fá þetta gott stig. Þetta eflir á að gera það, en þeir þurfa að gera betur og sjáum hvort þeir. Nei, það kemur hann með eitthvað algjört rugl, en hann nærðu nú að verjast í, en sjáum, hann vil lyfta áfram á Daniel, en Daniel er alveg Thomsen sofandi þarna. Og þeir fá þetta stig. Þeir þurfu ekki nema 7 stig núna, en mun líklegri þessa stundina. Langur og þessi hægur, en mjög vel gert. Alveg fyrir netið hjá Thomsenu. 8-14. Daniel er hættur þessum löngu, þannig að gefa stutt og það virkar bara ágætlega. Þessi er út af 15. stigið. Hörmulegt dropp hérna, beint í netið. Góð hugsun samt.
lyft þessu. Þessi vildi ekki yfir. 10 stigar er komin með. Og þetta er leikur ef þeir hafa meira trú á verkefninu og þessi uppgjöf. Langaða minn sem er dáinn hefði getað gert þetta betur en það er eins og það er. Þetta ekki boltan hana. Staðan 17-10. Glæsilega gert hann hjá Bjarka. Vinnur þetta stig. Minkar munin í 11-17. Daniel, þetta er hérna síðastu séns. Þessi uppgjöf var ísna góð og vel gert hjá Bjarka þarna. Þetta er nú alveg leikur ennþá. Þeir eru með þetta í ansi þægilegum málum þessir ungu. Þeir lyfta. Daniel sækir. Glæsilegt dropp þarna sem nafni minn og jafnaldri Daniel Jóhannesson tekur. Það var Daniel ansi hreinn og nú þurfa að einungis 2 stig til þess að jarða þennan leik. Senda þá í kistuna beint og þeir eru líklega bara hættir og þeir þurfa bara 1 stig. Netið er hreyfingu og allt þar fram til götunum. Daniel lyftir þessu. Það er bara eitthvað að dúlla sér svona síðasta stigið og þetta er búið. 2-0 var þessi úrslitaleikur. Þessi úrslitaleikur fer nú ekki í sögubækurnar en býsna þægilegur sigur hjá Jónasi og Daniel. Og þessi leikur fór 21-12. Fyrir lotan svipað 21-17 eða eitthvað svoleiðis. Það skiptir ekki öllu máli. Leikurinn endaði 2-0. Nú þetta var síðasta leikurinn hjá okkur í dag. Þetta er búið að vera líflegt og skemmtilegt. Fullt af ágætis leikjum sem þið eru búin að sjá hérna. Og ég, Daniel Þór Eymundsson, ég ætla bara að þakka kærlega fyrir mig. Verið þið sæl.